ini bayi-bayi Pitofresh lagi batuk sama pilek ya. Ya, ya, untung gua ada Pitofresh ya. Iya, seneng. Iya, lega napasnya. Iya, iya lega ya napasnya ya. Nah ini karena lagi batuk pilek ya, jadi dipakaikan dibalurkan Pitofresh. Usianya 4 bulan ya. Iya, Dara 4 bulan ya. Nah, ini langsung tanpa pakai baby oil. Alhamdulillah aman ya Pitofresh ini.